286 чалавек знайшлі тут свой апошні прытулак. Сярод іх герой Савецкага Саюза старшы сержант Пётр Гедуноў. Помнік на брацкай магіле быў устаноўлены яшчэ ў 1956 годзе. Сёння на яго месцы такі ж, але новы, з даўгавечных матэрыялаў. Это захоронение одно из крупнейших у нас в районе. И, конечно же, памятник 56 года, который стоял на этой братской могиле, конечно же, он пришел уже в негодность. И было принято решение за счет средств субботника, собранных в прошлом году в нашем районе, возобновить этот праздник, этот памятник. Конечно, я думаю, что памятник получился красивым, достойным памяти наших отцов и дедов. Але самае галоўнае, цяпер на помніку няма надпісаў «Невядомы». Гэта заслуга выхавальніка і выхаванцаў абласнога кадэцкага вучылішча. Дзякуючы іх настойлівасці ў пошуку адноўлены імёны 25 раней невядомых салдат, пахаваных у Гарадзішчы. Однажды при беседе получилось так, что ребята удивились, почему так много неизвестных солдат у нас похоронены в братских могилах. Александр Владимирович дал запрос в архив, и нам прислали документы. И вот мы сверяли с паспортом памятника и с этими документами, и где нестыковка, тех мы людей записывали и проверяли. И вот мы нашли 25 фамилий, и вот они запечатлены здесь. Амаль 153 тысячы чалавек загінулі падчас Вялікай айчыннай вайны на тэрыторыі Баранавіцкага раёна. Дагэтуль былі вядомы толькі 1284. Дзякуючы кадэтам, лік тых, чые лёсы ўдалося вярнуць з небыцця, вырас на 25 імёнаў. Солдату.